Nyob zoo, hnub no kuv yuav los tham txog txoj kev hlub thiab pab thiab daws kho peb cov niam cov txiv uas tau duav sim mus nyob sab tod lawm, uas muaj lub npe hu ua ancestral, yog cov poj cov yawm. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Thaum peb yuav yug los nyob ntiaj teb no, peb tau cog lus hais tias hnub twg kuv los txog mas kuv yuav tsum paub kuv txoj hauj lwm ua ib tug tub, ib tug ntxhais, ib tug vauv los ib tug nyab rau tsev neeg Hmoob. Es thaum cov laus lawv tau duav sim sab tod lawm, peb yuav tsum tau txhawb thiab hlub lawv ib yam li thaum lawv tseem ua neej nyob ntiaj teb no nrog peb. Ces vim li cas tam sim no peb tsev neeg Hmoob tsis nco qab txog lawm? Peb kub siab dhau heev mus khwv noj khwv haus, peb tsis nco qab qhia peb cov tub cov ntxhais txog txoj kev cai tseem tseem ceeb no kom peb tau txhawb thiab hlub pab peb cov poj cov yawm. Cov poj cov yawm no na muaj ob khub. Ib khub mas yog cov poj cov yawm uas siab zoo zoo ncaj ncaj ncees nyob lub ntiaj teb luag yeej tsis koob hmoov zoo khaws cia lawm. Ho muaj ib khub poj yawm mas luag yeej ua tus neeg tsis paub tab, haj yam ua kev txhaum kev khaum tseg rau lub ntuj daim av no. Ces thaum lawv rov qab mus rau sab tod na, sab ntsuj plig na, lub teb chaws ntsuj plig na, lawv yog cov txav tau kev pab ntawm peb, ntawm cov tub ki, cov nyab, cov tub, cov ntxhais, cov vauv. Lawv yog cov niaj hnub los tshoj, los ua kom sawv daws paub es tau mus kho lawv caj lawv ceg. Cov niam cov txiv uas muaj koob muaj hmoov lawm, lawv mus ces lawv mus ntsiag to lawm. Lawv tsuas nyob tos seb koj puas paub hu txog lawv, thov txog lawv xwb, ces lawv los sam koob sam hmoov rau koj xwb. Ces no kuv xav muab qhia rau peb tsev neeg Hmoob hais tias peb yuav tsum tau mob siab tiag tiag. Peb yuav tsum tau mus kho cov uas tsim txom, tsis ncaj tsis ncees tseg lub ntuj daim av no, es lawv xav tau kev pab. Yog peb tsis mus kho tsis mus daws poj koob yawm txwv caj ceg ntawd no ces luag yuav ua vij sub vij sw los nphau los rau peb tsev neeg Hmoob. Cov xav xav ua business los yuav mus tsis tau deb. Cov tub cov ntxhais xav mus kawm txuj kawm ci, kawm kom ntse li luag los yuav mus tsis tau deb. Ib pliag xwb tau nco ib ob tug tuag lawm. Tsis tag li ntawd xwb, plaub ntug nrog nom tswv los kuj muaj loj li loj tuaj thiab. Nej ntsia tam sim no mas peb tuaj nyob tau 50 xyoo nyob teb chaws Amelikas no na, nej puas nco qab txog lub nroog Minnesota, Saint Paul, uas cov Hmoob thaum ub tuaj poob na coob npaum li cas, nyob txoj kev university uas lawv cov business Hmoob na coob npaum li cas nrog maj suav. Tam sim no ploj tag lawm, ploj tag lawm, tshuav ib ob yim nyob xwb. Maj suav luag tseem nyob luag, luag tseem muaj neeg tuaj txhawb lawv, peb Hmoob los tseem tuaj txhawb lawv tib si. Peb Hmoob ne, peb puas pom ntxiv toj thiab? Qhov hais tias peb cov tub cov ntxhais mus ua nom ua tswv, yog peb yeej muaj coob leej coob tus mus ua nom ua tswv mas, tiam sis mas peb kuj hnov tej tug muaj plaub muaj ntug thiab ne ua nom ua tswv tag na. Ces qhov no peb yuav tsum tau los mus kawm soj ntsuam paub hais tias vim li cas. Lawv yog tim peb cov poj cov yawm lawv xav tau kev pab. Cov hais tias thaum ub tseem nrog rov nrog rog es tuag tsis muaj chaw, lawv xav xav tau kev pab los peb twb tsis nco qab lawm thiab. Ho peb cov niam cov txiv dua sim na mus nyob tod na los peb twb tsis nco qab lawm. Uas peb hais lus rau lawv los peb mus hais tau cov lus tsis zoo rau lawv. Qhov peb yuav pub rau lawv noj los peb hais tias peb mus ntov pob ntoo, peb mus laig dab nraum zoov rau lawv xwb. Es qhov no peb yuav ua cas vam meej? Ces kuv xav kom peb sawv daws rov qab los mus soj ntsuam, kho peb tus kheej, nrhiav tus txawj tus ntse, cov paub neeb yaig rov qab mus kho cov niam cov txiv ntawd, es caj ceg twg muaj muaj teeb meem tsis tau kev vam meej los kom tsis muaj plaub tsis muaj ntug, tsis muaj mob tsis muaj ntsaj. Ua tsaug.